Pembinaan ni raja di bawah sahuta, waktu sude. Sian dos ni raja nami. Hamu do nian pamasumbangon tu ruma-rumana. Marhite acara huhut mangihut ima na pasahat salu. Raja dos ni rohanta, raja nami, dan na pajuruhon hami. Alani partingkian on, on ma tutu ari parpudi ni damang on. Jala pos do roha nami. Di tangiang pangidoan nami tu Tuhanta marhite tangiangmuna raja nami. Mangoloi daging dohot tondi nami. Pasu-pasuon ni Tuhanta sude nami parkelengon. Di partingkian on pasahat hami ma tu hamu hula-hula nami na mambahen saput ni damang on. Ala hamu do raja nami na manaputi na uli, manaputi na denggan di pomparan ni damang on marhite tangiang pangidoanmuna. Alai manjangkon ma pardenggan dohot tondi nami di saluhutna tangiangmuna i. On pe raja nami, dohot unduk serep ni roha pasahat hami partingkian tu hamu raja ni tulang nami. Mauliate ma di hamu pamoruon nami. Dison ro do hami tulangmuna sian Medan. Ima di na laho mambahen saput di bere nami on. Jala nunga masuk ba ibana jabu-jabu na so hiut hami tanganna. Asi ma roha ni Debata, dipasahat hami annon ulos saput on hamu angka pinompar ni namboru nami. Hami ma tulangmuna na ro sian Medan. Alana angka tulangmuna i nunga marujung ngolu. Sada nai nunga marsahit be tulangmuna i, hami ma, ahu ma sian Medan. Jadi di haroro nami on nian na minggu na salpu nunga pajumpang hita, ima diompak hamu hami di parmonding ni bere nami na di Jalan Bintang. Sadari on ro hami muse mambahen saput di bere nami on. Idaku, kan lomonta lomo ni Tuhan i do. Ibu dope nian di simalolongta, simalolongmuna. Nunga dijou muse bere nami on. Alani pos ma roham eda dohot hamu angka bere nami sude. Di balik ni on, tu tingki na ro adong las ni roha bere nami sude. Maka didokkon, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana. Ninna, asa Ibana paturehon. Ganjang ma umurmu eda, pature-turehon angka bere nami on da. Jadi ro ma hami pasahathon saput ni bere nami on, on ma ulos parsirangan sian bere nami on. Sai manaputi na uli ma on, manaputi na denggan tu joloan ni ari on. Ganjang umurmu pature-turehon angka sude angka bere nami on dohot angka pahompu i. Jadi songon on pe haroro nami eda, pos ma roham, sai dipasu-pasu Tuhanta ma hamuna saluhutna. Songon on, tapi langsung ma. On ma saputmu bere. Sai manaputi na uli na denggan ma on tu pomparan ni tulang ni na naeng ro. Sai horas-horas ma sude angka pinomparmu. Manaputi na uli na denggan ma on. Hami sian tulangna ro laho mambahen saput di berengkon. Asi ma roha ni Debata. Sai lam dambai ma angka las ni roha tu joloan ni ari on, jala sude angka berengkon. Asi ma roha ni Debata, tu joloan ni ari on sai lam erat ma hubunganta hita angka na marsaudara, masitandaan ma hita, songon na hudok nangkin, di dalan bintang na pajumpang hita di gunung Salpu ate inang, eda, hasian hamu angka pahompu, sude angka berengku. Jadi, salon depan, Pak. Saringlah kita berkomunikasi, masitandaan hita, unang hita, anak hita. Gabe nang masibotoan di angka situasi. hami na marsaudara. Jadi songon i pe hata nami, asi ma roha ni Debata, buka asi roha, sehat-sehat hita saluhutna. Boti ma, songon i ma hata sian hami. Ulang. Mauliate ma. Ima tutu, mauliate ma di tulang nami Sihombing na mangalean saput tu amanami na huhaholongi nami on. Anggiat ma tulang, angka tangiang pasupasu na nipanasahatmuna i, manjangkon ma antong tondi nami, manjangkon ma tondi ni sude angka pinomparmu on. On pe nantong tulang, boi nami do hamu molo jumpa di tingkina, pasahat hami ma jo tu tulang nami, hulahula Sihombing. Jadi,